makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan juga batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintong lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah